הרי את מתנושאת לי ומבעת עתיקת משה וישראל. Music, music, music. Lheh jengin, mi jong atam lheh jengin, loite ho. Reception a um teni, hoiya teni. Tui ti. Don thei na koi hon lou ha. Don thei tu ti. Hoi, vang chu kati he. Don thei tu langa um tu, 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 tu. Ai pu reception pu. Hello, hi, BN ti tu. Sum koi, sum tong ve tong. Charity hin. Jan um tam. Tam lheh mai e. Nom lheh in, mipi jong tam lheh jengin. Ala tua hi, ketubah simlhahna um ding ahi. Chairman pa in simlhahpi ka phante. Ketubah simlhahna um intin, hijou tah le, kipa vetsahna i pu ve pe kit diu na. Hijou phat le chun, kichenna kin gon mong mong pa chu, i lungsim chu kichai ding ahitai. Aban chu le, kipa nopna, kichenna kin gon i lopna ding pa chu, Pathen bohna, berachot, sheva berachot um kit ding ahi. Hichu, kimahet sau ahi. The first day of the Hebrew month of Nisan, the year 5785 after the creation of the world, corresponding to their God's 30th day of the month, March of the year 2025, according to the manners in which we could recount the dates here in the own city, Churachandpur, we, the community of Kibbutz Mohatsur, survived the wedding ceremony between Mr. Joseph Haokip, daughter of Zebulun Haokip, in the presence of two witnesses signed below, that the bridegroom, Mr. Joseph Touthang, son of Joseph, as in the way of financial custom. And the bride say, bride means they are agreed to Hi, pa na tin ya. To become his wife. Hi, pa lang ya. And the said bridegroom, Mr. Joseph Touthang, agreed to accept his own. Nungah ho, khatna hi, itobang nasah nauva mo, nungah ho hin donbut vo, khatvei. Nom nasah na. Pai, pai, nom le. Tuni khatna ito nabahsah hon nam nangni? Nom nam? Anom. Naho lai la, tuni khatunam hi nom nasah nau a mo. Nop le kipa ma jeng na. Ale naho lai. Tuni khatunam hi iton nabahsah nau a mo. Anom e. Nunga ho, nom nasah na. Nunga ho. Nang la nom nasah hon na. Nunga teni hung ga dong ti. Tuni khatunam hi nom nasah hon na mo nunga teni. Nop le pha jeng na. Ma ho lai hi. Naho lai la nom nasah na mo. Nunga ho, tuni nom nasah na mo, khatunam hi. Naho la nom nasah uvam nunga ho, nunga neo ho. Ute ho, nute ho, nom nasah nai mo, tuni khatunam hi. Nom e, kipa me na. Naho lai ho la, tuni khatunam hi. Iton gel vang nom a mo. Anom vale. Kipa me, kipa me. Ka lam lam nau BP jong sang ta. Ma ho lai ga dong utin. Tuni khatuna kin um hi nom nasah u nai mo, pagin. Nom e, nom e. Nom mama hi. Mounu le mopa. Le tuni naho lai hin khatuna um hi. Nom nasah u nai, na kipa u nai mo. Kipa u. Sir nang la. Phai phai. Chule, ma ho lai hin ga dong utin. Nute ho, pate ho, nom nasah u na mo, tuni. Nom na. Sunga, tabanga Jerusalem ho ageldoh thei dia lungthim peh na chu. Hiche geldohna kipa nikho jeh a chu. Jerusalem kisumit poi ti vetsahna class hai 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 an chok chik ding ahi. Ti chu hi sa ho. Tu la kiha sunga hi adang ahipoi. Hijeh chun Jerusalem ka ngai nai ti jousen i lungsunga Jerusalem temple chu i geldoh chik ding ahi. Hichu mitzvah khat ahi. Hiche nikho a. Na, upa mikin nikho a mitzvah khat thupi tah khat chu pen ni um e. Khat chu le Erusin ahi. Kichenna ahi. Anina chu le Jerusalem geldoh pa chu ahi. Khat chu i chai tauvin tua anina pa ahi. Ti chu sisun ni lo ding ahi. Joa kan sei ba banga chu Juda te kipa jong le i lung uva Jerusalem i mang thei lou. Ajeh chu Jerusalem a kona chu ijakai hi, eiho toh kisam kaina hi jeh a chu kipa ni a jong kigeldoh jing kisumil thei lou. I lunglhai ni, ipi ni jong le ti chu tuni a hi mu thei a um jin, nasem thang ana pe u ahi. Le tun, mopa ama phan tu. אם אשפטי ירושלים תשפט ימיני, תפול לשוני לקעקע אם לא אזכה לקעקע אם לא יעלה את ירושלים על ראש שמחתי. Mopan, glass en chu keh pet hi. Ale, tua hi question khat na bol utin. Nupi melhoi ho na. Tuni program khatuna i bolna kin hi nom nasah nau em o? Nom na. Kipa me na. Mopa lampiu tan tua hi. Mopa lampiu hin. Lam tau, lam tau. Lam tau, lam tau. Numi, numi.